non Carbilo Charlie Central Committee Lamding Road Asai Hemala Tong Sekot Pen Press Meet Kepha Laso Kepha Nangkok Alam Te Ketanja Pansinil Tumnon Dakolo Kechengsin Laso Dimlong Ne Ladak Kidotum Hani Nilimena Banke Ladak Lamding Road along aMeiphu Thomson Rongpi Kolang Banke Bidisar Laichan Engleng Puge Finance Secretary, Central Committee Finance Secretary, Longkring T, Puge Assistant General Secretary, Jirsong Teron, Agolapu Assistant General Secretary, Desoi Terondo, and Ladak Ongdung Central Committee Leader Sumdo, Kaprek Long District Committee along Dipu District, along the Clematum, Kajirunga District Committee along the Clematum, Amren and Bokolia District Committee ke claim tum Ladak Square la. Sinon pini Monarlo that Dipu Club along Aisa RYA SYJ along litum student youth meet laswa dim along KSA Lamding Road atum KSA Lamding Road a main pen convention so pa lamthi aputak sang tumhan nang chichar nito ini halada bangke Central Committee pen punon District Committee level tum sitame laso knowledge ajar knowledge tawi awala mag si hala bang laso kephapon halada amen ken pon CPI melatum alang itum KSA pan Jasmet pet KSA General Secretary Sumit temu alang pan alang litum CPI melatum nepon bor idet pen KSA ke thakje pan ka bor I hala bangke ington nai pusinil tum KSA Central Committee pen podono pini abangke si phurkemo ba ko pai lang no sonsi nangle ro son lo hala da ke alang litum KSA pan parjuje pin pen la sona sai ke claim bangke la ke chok chederlo pen thirak me pulam sinil tum podono hala sona sai bangke monon pista madu sedame la son claim to derni pusinil tum podono athe Carbilo Charlie Asong la bangke Madua Party le ke parjap tali la Carbilo Charlie Asong bangke la ke Carbia khai Carbia Pindeng Support Carbia Lamaki lahai ke pajogya phan ke pa me panja phan ke pang tang panja phan Jasmet pet Carbia ke duk kisung ke boy an ke pajok panja phan si KSA ke amhal khai KSA ke cheng mena Carbia khai aparman se karjapi dake madu political party of Harman le la KSA ke amang pate gali si non la CPI me la tombang Jasmet pet CPI me la tombang KSA atom phan apong batai ke thagi apang ke claim ke thaga sai ke claim la bang ke ing ton nai posinil tum nang litum atheng no penel tum podin tum pini penan inot bahini Ladak branch committee level long ke claim tum KSA Central Committee atum si student youth meet kepha lason ke mang huden pen kido tum tado anda ka manja branch committee a president secretary alang litum bangke alang tunge mang hu pen si alang tunge don lo ma se haldak nil tum phan theklong le det pen a jok alang tunge chawang thujoi la se hala son atum tado pen ongdung nil tum nal tum phan put nil nal tum athengno nil tum pudum tum bangke CPI me alatum le nepon posita Sumit temu alang bangke Central Committee a General Secretary penaposi uthot KSA long chabang thuni pusinil tum nam tum athengno penel tum pudum hang welcome to you panel tum athengno penel tum thanpon si kaddo kawe alam thia bangke uthot advisor bale thanpon na si advisor mane thane lo di karji jong sudu pura de la sut ki thak thanpon Pini Pherangke tum karjo hut hadak la Jasmet bangke dak KSA Lamding Road tum aphan alang tum akoi kar bok na son heno ke ongdung BJP program lapen Jasmet bangke di mahal solong election campaign along Jasmet bangke advisor Laichan Engleng lapen aMeiphu Thomson Rongpi men and lapen alang litum involved dun selang tum hanar bukan pasuna koklo pusi kipula sila sok thak kupila lam par nili ki chengsi pui bangke Carbilo Charlie Asong phurkimu ke majuka chipindak no lapen nanu tinta kachini angse busini matha lage media tum punon late mane political party claim bang punon late mane social organization claim bang punon ang ton ta karbi KSA alam bang ke lage phurkimu nili khan the sita kadu boita chini sita amlong iti adhe kalam kaningji
abang lili ke thak ang tung lain lo alangli pubangke marxist philosophy policy ang tung mata claim wrong number 2 bangke alangli political party long dunjui mula soalam alangli kaning jedo lasini amlong ti kumarlone ne chine stalage XKSA pusipu lasomuni alangli kaning je teng kulote lake alang phansini kartu alangli CPI-mel a party pen botai ini election thurdundu botai sibang MLA thurdunlo suri silong dunde botai si election thurdunlo pharoi silong dunde ko lake elect council autonomous council election thurdunlo pharoi silong dunde lasomuni si dunai aku KSA alam apur gimu alam alang ke thanji alang moral right ave lape alangli ke inut XKSA chot alangli advisor ta kali non KSA fan ke thak bang alangli interested kupilone lage karbi akhe acha tailong wandet sigini lasi laso puthak alangli ajrule pakkek pakkang ajale pakkang on sidami alangli ke CPI-mel a party along national political party along standing along a member nili ka chinia teng pulote lasi laso abang pusi puthot laso lamding root KSA fan ke thaki bangke responsible ke amlong tilo lapen ni pui bangke laso dimlong aku inut pudun thui bangke general secretary bangke itu teklong tengte CPI-mel atum si kidnap lagi tumsi laso controversy bansi la KSA aphan political ating pen CPI-mel ko pisi ma thama laso teng ki paklem ji phan CPI-mel national political party laso teng ki paklem je phan si sumit phan kidnap de number 3 dimahasau alam mangke nili thaning tu dimahasau long isi thegam long lo hola dakke batai tinta ningkan krip onde haldang long wangli pulote halake political party pugali karbia khe tumyong si laso pon non het nangli tu social media long adhek ke thek long tu hadak kavidet pen ke thek kire kavidet pen a joini pen pula daga phan pilo mentune karbia khe tu phan election ja men pen mentune longle patta kang than ja men pen kapre la pusona kisung tu la sona kisung karbia khe ko nat si kisung ma karbia khe phan kerap ke ase tuma right pusini li matha dake political party alam itu matha unane lapen itung ke non ta political party long member inutawe staneli isi ganing je gang tung lalo non nilitum CPI-mel itum kachesong phan claim ra perudulu sa non nilitum claim ra ponut KSA achievement alam itu matha nei itum KSA achievement pilo non new building that construction dambo lake aprang nitum KSA that central committee ki do hulo pulo tangte RW kili litrina langke wak penchenglo ang tondo sa non new building nang pilo lake autonomous council atum non ta BJP nang du nei amuk du nei pula so alama bi sida nili non ki pu gang tung bangke non motivated ko pilo laso KSA phan tunai ako ki thak thui do kokma laso yong si ki thak do kok polo tangte responsible amlong ge pinike KSA lo ajak ding kluiben se avi lasi amlong ingti lason ninge thap ninge prupen pakek pakang pen KSA bang ke thak kroi ki lapen moheta dak dulo manja KSA branch atum latum tunlo apu dak ki theklong ledelo KSA central committee ban theklong ledelo ako wang thuruplo lasi non dan itu positive sense enlo lapen media to mana itu choning rigela lo je asika prek alam nangli tum same encourage pinang ne KSA ke thak bangke nili tumi pudun gang tung hula da ke theklong ke KSA a meeting da kali aisa RYA tum student and youth convention busi lasi hula dak aisa fan ke pangtang kudak RYA fan ke pangtang kudak CPI-mel fan ke pangtang lo ni tum pudun ya thaya bi hala bangke sita la so dim long KSA banner used to that la so dim long KSA Thomson man ka sorsar mani fan ka sorsar hula bangke anta ington nei lasi hemprek afan longri afan jong si klemi pulote non ilituma hin pen non e KSA ke chithak nei apor gali doan KSA ke chithak atum banta itum ke pangrun nei atum media tum da responsible lo intellectual tum da responsible lo political party tum da responsible lo lan chot kali itum kar bi det chingrum chot kali si kapre ka phanda itum pangrum si aja include pen bhari achievement সংবিধান লং কিন্তু আর্টিকেল 4244A jong si pachunji pulote innut afanda bat bipin bensi itum chun unji pusi litum amange mathani lasi la so dim long pensi KSA non sumit alangli phanbange nitum ke chichardun nitum ke theklong dun nituma assessment ke sumit phanke CPI-mel pensi net check lo laso CPI-mel ben net check bangke CPI-mel a party tum alangli phanang lo thusi alangli phan KSA phan paklem pa meji phan alangli phanang lo thu nai pusi ni to hin nang litum jansing timung pen sumit timung aphan welcome lo jong si alang litum bang vedet apan alang litum jong si kache pangtang je phan klem thurong protang te
KSA lamdeng road hini dokok ji angring dokok mamate kopi dok pulo sota lason claim nang ni busini tung pulo lasi jong se alang litung bang bidat pulo tang lason claim nang ne la bangke aber level bangke sentiment dukok ji hala district level ke sentiment dukok ji lasi alang litung bangke lage responsible du lasi alang litung phan ile tum tunai KSA men pen ke chok pa theng lai ke tum lang ni oi lasi alang litung same KSA phanjong si mathathi khailong ri phanjong si mathathi thot jong si tung KSA pangtang nei pulo de ke thak panging tangtelu lasi thak nang nei KSA ke non ta pordola jensing ke lage KSA central committee long da member ave nangli tumle lasi mathanoi KSA central committee long member ave district committee long ka expel also la phansi ako dunai KSA central committee president ke manji pulote la komasi chok chema nangli tumle insai nai tusini to lasi la son gali la tumbangke KSA puthot thak rinon KSA ke thaki gali lo KSA dak kaching room long si wang nang pusin tumai inten kai til tangte pini amai long star pen KSA lamding road advisor mention lor pen si pulo Laichan Engleng lapen KSA aMeiphu Thomson Rongpi Pherangke atum pen pasun tang lo ko tang nang pen pilo aku miti sekali ke arpu ke pasun lo pasun pola tuma moral right duma je la tuma long kunat amoral right pen sigitu lo je la so committee long kumane a VP ta kumane AGS ta kumane president ta kumane advisor ta central committee a set alang ni tum lo malo do invite ke KSA central committee ke manani sitani tumke invite pustame laphan nepri KSA sumita phan ajakong kom he kama laphan nep bor idet kumane ke family puma laphan tum bor idet bangke KSA ke chok che puba lasila tumke moral right ave ni tumana pasun ji ke lage moral right kalilo lage nang tum hey aphan longri aphan ke claim tum pona tum chini lo sita non dubom tike lapen khay longri aphan ke claim a competition bange hinone kumatsi itum khay a pharma kisu pharman karja competition ma labange hinone sita ni tumta puingtung la tum jong si arsa aisa arwai ipen KSA amen en ipen kaprek amen ki en pen jong si ke claim kang tum do pulo de kaprek amen ki seng mangani tum badhawi sa KSA ban thak de ripu bancho ini convention lo for any pen KSA ban competition avelo kasi illegal pulo kaching bai davelo illegal lo la silason claim nang ni pulo stano ni tum approach bangla lo CPI mela tum sumiti mung phane nang lo det sing lo nang litum proposal jong salang litum deng didat pulo tak te nang litum alang litum deng didat nahi litum hof ke ning thedu alang litum deng litum sing thedu deng nang kogi puba nang kogi pusi litum ning thedu jong sila ke dunai pulo te karbia khai basi si ako akahino purkimo binakho asi ason claim didat nahi kopina alam pen ke lahe claim nang ne lapen kumane amlong tum election thuri panchot bangge lage KSA ke thak nang ne pusi tum Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.